Хакасиядағы хоосчыларның тоғыстары ӧӧнінде Ағбанда сығарылчалар. Ідӧк Сибирьдегі, Россиядағы паза пасха хан чиріндегі дее кӧзідіглерде араласчалар. Че республикадағы чон саблығ чайаачылар хоостарын пос хараанаң кӧр полбинча. Оларға андағ оңдай пирер сағыс хаҷанох чӧрген. Че ол 2019 чылда ла толдырылып пасталды. Пастағы кӧзідіг Хубачыр аалда азылды. Алтай аймааның пазы Татьяна Раменская хоос салҷаң устарға чапсых сыйых ӱчӱн улуғ алғызын читірген. Позы ол кӧзідігні тимнеп иртірерге уғаа чахсы хабазығ пирген. Улуғ алғыс художественный пірігіске, пістің Алтай аймағының пастааның, пістің чон ары-пеері ырах чӧрерге маң чоғыл. Маңнанминча, киліспинче, анаң пеер кірзе, ибіре кӧр. Хайди кізілер чуртапча, хайди ниме хоосчалар. Анзы мағат. Пістің аймағының пастааның оларға улуғ алғыс. Хакасиядағы хоосчылар Алтай аймаана кӧзідіг Хубачырдағы культура туразында 12 мартха читіре иртер. Орындағы чонның хайиина хоос салҷаң 24 устың 60 азыра тоғызы сығарыл парған. Кӧбізі аймах сырлар полызиинаң пазылған. Республикадағы хайхастығ пулуңнарның сілиине нинҷе дее ӧкерсін турарға чарир. Олар кізіні саңай аптап алчалар. Мынаңар кӧзідігні улам пайыт салар сағыстар пар. Турғызылбаан скульптура. Пістің пар чахсы скульпторлар. Ол тоғыстар анаң соонаң оңдай пол сыхса, хада піди кӱле кӧзітсе, уғаа чахсы полар. Пар пістің декоративное прикладное искусство, кӧп кізі анаң аймасча. Ол тоғыстар чоғыл мында. Оларны тоже іди піріктірзе, ідӧк чахсы полар. Хакасиядағы хоосчылар тоғыстарын Алтай аймаанда ла муниципальный пӱдістің танығлығ чылына адап турғызарға пӧгінгеннер. Че пола-пола кӧзідігні кӧзір чӧрерге прай республикаҷа тарт пар килерге чарадығ алылған. Хубачырдаң сығара ол Пии аймаанзар читер.